deix camv haic oc. Guaax cingx fing oc, douc sai nyei dorngx. Naaiv daaih mbuo mienh laangz niaa. Laangz aqv. 瑶族乡龙桥村，参加我们这个杜诗节，这里是我们。我们瑶族是个古老的民族，而且是个非常勇敢，而且非常受人尊敬的一个民族。我们近年来培养出了很多，培养世界重要的最高境界的。 Mv bangc youz yiem naaiv nzioux nzuqc, yietc zei laic, yietc zei kuh faaux. Ih zanc mbuo mangc jienv naaiv nzuqc tei. Aav dangh mbuo mangc sai-diex caaiv jienv naaiv nzuqc faaux dorng gu'nguaaic mingh. Naaiv deix sai-gorx a'jang ninh mbuo cim daaih wuov ninh mbuo nzuonx dongh mi'aqv. Ninh mbuo nzuonx dongh bueix jienv sai-diex cingx daaih haih faaux duqv nzuqc tei. Ih zanc heuc yie suix zoh, ih zanc heuc yie suix zoh. Jiex Bienh Hungh zipv, ih hnoi yie mbuo daaih taux naaiv buangh zuqc wuov Iu-Mienh mienh muoz, yie hnangv norm laangz buangh muoz. Norm laangz heuc hnyouv laangz? Jiem Siex. Jiem Siex kuenx yaangh. Jiem Siex duqv buangh zuqc Iu-Mienh guaax, douc saaiv. Jangx bueix jienv deix sai-gorx, yiem mienh zoux naaiv, yiem mienh zoux nyungc. Naaiv nqormh nor. Laengz zingh, laengz zingh aqv, laengz zingh camv oc, laengz zingh siev oc, siev oc. Laengz zingh camv. 哎呦，有点冷，太累了，我这几天来之前也是特别累，几个晚上睡不了。刚才路上说睡一下，眼皮巨疼，我睡了两。 各位先生，各位女士， 各位先生，各位女士， Lomh nzoih lorz. 大家好。 Ih hnoi hopv mienh hnoi mv baac taux yie mbuo Longc Sung Cun Jiem Sung Duqv, ih hnyangx ziouc yie mbuo Bienh Hungh zipv, taux yie mbuo daaih doqc sai zipv, hopv mienh hnoi lomh nzoih taux daaih. 非常感谢大家来到我们第14届中国瑶族盘王节渡界仪式的现场，非常欢迎各位的光临。 Ih hnoi yie mbuo longc yie mbuo Iu-Mienh tuix loz, tuix tauv nyei, mienh hnoi lomh nzoih nyei, mv dauh. 主要是我们还没有跟我们合作的服饰拍照，这个很重要。 要跟他们这个。Zorqv zingh mangc jauv bun yie mbuo, dorh jauv, dorh yie mbuo tengx mbuo yangh jauv. Ninh mbuo nyei m'zing dorh yie mbuo mangc, ninh mbuo nyei zaux dorh yie mbuo yangh jauv, laengz zingh camv. 去看，去找，就是在这个你们后头这两三天的时间啊，非常感谢你们。 两三十天呢，我们没有眼睛了，来咱们走是吧？我要用你的眼睛了，是吧？用你的走路，对吧？ 一起吧，那么就我要照去那边站着来了，好吧？对对对对。